Hello mọi người, đây là chiếc hàm rồng ở chỗ huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La đây nha mọi người. Rất là đẹp luôn đấy. Zoo nkauj tshaj plaws na. Ntawm no ces peb cov phab ej nam ej. Wow, đẹp lắm luôn ý. Đây là người ta phải thắp hương đây nha mọi người. Đây. Có rất là nhiều đẹp. Đây này, đây là pha hoa nha. Đẹp chưa? Đẹp chưa? Đây nha. Rất là đẹp luôn nha mọi người ạ. Zoo tshaj plaws na. Ntawm no peb tus no. Hello. Yuav mus sab twg thiab li? Mus zoo tias nej nrhiav tsis tau kev los. Tam sim no Cas koj tsis mus koj tseem los? Mus tsis taus thiab. Tsis tau kawg. Coj peb mus pab huab thiab Nkauj Nreeg no coj peb mus na. Nyob no tsaus ntuj nti thiab. Tsaus ntuj nti xwb os. Làm gì có. Tầm 1 triệu ạ. 1 triệu ạ, rất là đẹp. Mỗi một bộ là 1 triệu. Nhưng mà chưa tính mũ. À, chưa tính mũ, chưa tính mũ và chưa tính vòng cổ nữa. À, có thế nữa cơ à? Cũng đắt lắm đấy chị. Nhưng mà bằng thật à, bằng thật đâu? Đâu phải bằng thật. Không phải bằng thật đâu ạ. Đeo nặng không ạ? Đây, tam sim no peb pab thiab no. Cho hai em xin các chị kiểu ảnh. Mấy bộ đồ này đẹp quá. Đây đấy, đứng đi, đứng vào đi. Mộc Châu à? Có Mộc Châu mới đòi. Đưa cho anh với nhau. Đây, đây, đây. Cậu chụp một tấm. Chụp ngang hay là chụp đứng hả chị? Cậu cứ chụp cho nó đẹp là được. Tất cả đây đều là Peb tus txog no ces, peb tus txog no ces cov Nyab Laj cov no muab lawv txhom tej duab lawm. Cov no mas nrov tiag tiag, mus txog twg lawv muab txhom tej duab tas li lawm. Nyab Laj txhom tej duab, txhom tej duab si. Tsis yog Hmoob xwb, Hmoob mas muab lawv tav tej duab tag. Ok. Xinh lắm chị, nhưng mà trông hăm này nó hơn chói chói. Đấy. Trông, vâng ạ. Ntawm no yog Nkauj Dej thiab Paj thiab Paj Huab lawv na. Lawv tseem ntub moj có nước mà. Tam sim lawv cov no tseem saib. Mát không? Mus nyob saum toj qhov rau saum ntuj puas yog? Sab nraum roob puas yog? Toj qhov mus sab thủy tinh. Yus mus txog saud yus paub cas lawm mus? Yus mus txog saud ces tshwm ib sab ntuj tshiab ne, los tsis tshwm ntiaj teb. Mus txog saud ces los tsis laib pom? Mus txog saud ces pom Yawm Saub thiab pom. Koj txhob rau rau lawv tuaj saib. Mus txog saud ces pom Yawm Saub thiab pom Nkauj Kub Kaws thiab. Yog tias koj mus, es yog hais tias thaum tus tswv zoo nkauj ib yam li Nkauj Suav Paj ces kuv li mus so xwb. Ok, ua li ntawd. Es leej twg xav zoo nraug ib yam nraug nab ces koj tau tus ntawm no mus na. Leej twg tsis zoo nraug ces leej twg nce mus los tau na. Zoo nkauj tshaj plaws li os.